wek kɔc daai kënë Makuën, raan cɔl Akuei Wut, cɔl Akuei Wut Aguer. Manh Pabaai kok, ë bär winy dït Pabaai naŋ Makuei. Ŋɔɔr thiäŋ nyan ë raan cɔl Mayuɛk, tɔ̈ ke thuuk, na raan goren kɔc, ke cɔl weŋ 35, gör thïn Makuën ŋaaric, ŋɔɔr raan cɔl Akuei Wut. Bɛ̈i video share, na clear, mat piny wa tɔ̈ tënë cɔl pɛɛi rom tɔ̈ thïn, ku le pɛɛi nïn 3, pɛɛi 5, ku le yom laat, or yom thibit, Makuën ŋaar. Shukran diɛɛr piɔ̈ɔ̈th. Piny thuŋum. Pay. Kë dhual adï ca pay. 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 Wut en thuɔɔr bas. Ya nyuɔɔth, ya nyuɔɔth. Ayin piny thuŋum, cï la ba jam, kë piɛth, wat de kï raan. Kï raan ë lɛc la, cïn kal kë tëëk. Ŋö raŋ, kë piɛth kï Nhialic weŋ cɔl, ya ŋic bï pial ka. Ku ba ya. Cu thɔ̈n raan ëbɛ̈n. Okay, piɛth arëët. Lɛ̈k Marial yïn cu yäk lɛc ama miɛn kam. Piny thuŋum, piny. Rɛ̈ɛ̈r ke Marial Majak. Yïn bï rot cuɔt ya. Ma Marial yök da. Piɛth arëët piny thuŋum. O, kala, ba cɔl ta pa le yic. Yala piny thuŋum. Ai. Ke ma yan guel yïn cɛ juak rot. Na en ta di jɔ guɔ lim raan tɔ̈ America, piny thuŋum ta pa. Abu kɛn jɛ acar, ma go. Jalo nuɔi. Apath, apath. Shukran. Apath, apath. Piny thuŋum. Ku da, wa get, apath. Kulen. Kɔn ye wïc thur, re thur, malin kɔn. Kulen jam piɔ̈u ŋuɛ̈n. Ka ŋuɛ̈n dit. Ŋuɛ̈n rol, hai rol. Hai rol, kan kï. Kï. Piɔ̈u thuk. Ena. Shukran, wun wek kɔc daai, wa tɔ̈ wut, wa tɔ̈ wun cɔl Mabior Adɛl. Tɔ̈k thïn, wa kääc gɔl raan cɔl Mawut. Raan cɔl Mawun, wun goodbye, man kɔc ka cɔl, man kɔc cɔl Pariɛk, man Pariɛk. Cuk bɛ̈n for reception mɔɔr cɔl Marial. Ë cɔl Mawut, ɣɔc Rial, cɔl Makuën Ŋuan. Ai, jël kek, Marial kɔc jël warut, jël te warut. Kek kɔc ya ba gut mɛ. Ai. Kɔc ya ba mɛ. Okay. En wɛ̈t wun wic ba lueel, en wɛ̈t wic ba lɛ̈k baai, bï piny bï la piŋ. Aba jɔ tïŋ, bï ma cek. Okay. Okay. Yen, ai. Yen apuɔth wek kɔc daai, wa tɔ̈ gɔl raan cɔl Mawut, cɔl Mawun goodbye, man kɔc ka cɔl Pariɛk, man Pannhial Payam, wa tɔ̈ gɔl Mawut, for reception mɔɔr cɔl Marial, cɔl ɣɔc Rial, Makuën Ŋuan. Wek kë video share wek kɔc daai, na clear kë ŋuɛ̈t kë piny. Follow the page. Makuac Media, wa tɔ̈ wut, wun cɔl Mabior Adɛl, gɔl raan cɔl Mawut for reception mɔɔr cɔl Marial. Mɔɔr ɣɔc warut, cɔl ɣɔc kaŋuan, thok kadhorou. 11 nyaai mɔɔr akë tïŋ wek kɔc daai, cɔl Makuën Ŋuan. Wɔ thii yak lueli, ka baai muɔ̈th. Miöör ka acie miöör thiak nyan riga. Miöör ka. Acie miöör thiak nyan rac. Cï ke thiak nyan rac. Miöör ɣɔc warut kën thiak nyan lec. Go miöör cï mai tuur ke rɛl. Mai tuur ke rɛl. Acie yaŋ pïïr. Okay, acie la pïïr. Yïn cɔl ŋa? Ɛn Marial Bol Majöŋ kën wala ŋa. Miöör Wulan. Okay, apiɛth arëët, apiɛth arëët Marial. Na yïn? Yïn cie col. Eeŋö ba lueel ke cïn nyin puɔt Arop? Eeŋö ba lɛ̈k baai? Acäkë jɔt Mabior Adɛl. Okay, apuɔth a yïn? Akuany tɔc thok bï la ke tɔc kuɔk. Ku dhuɔ̈k thïn pei. Apath arëët. Bï pïïr apïïr acie gɔt. Makuëi. Ye yɔɔc. Wa tɔ̈ reception mɔɔr cɔl Marial wek kɔc daai. Tɔ̈ gɔl raan cɔl Mawut. Cɔl Mawun. Cɔl Mawun Goodbye, man Pariɛɛk, man Paannhial Payam, ala Mathithde, cɔl Mabiöör Deŋ Abur, raan cɔl Mawut. Raan cɔl Turin Goodbye, në kääc Makuei cök, wek kɔc daai luɔikï video share. Tɔ̈ reception gɔl raan cɔl Mawut, ke aa, okay, ke, wek kɔc daai, biöŋ raan cɔl Mawut, for reception Makuei. Köölë pɛɛi nïn 2, pɛɛi 5, tɔ̈ wun ë cɔl Mabiöör Adɛ̈ɛ̈l, wek kɔc daai. Mawut tɔ̈ paan Nairobi, tɔ̈ paan East Africa, wek kɔc daai, raan ë cɔl Mawut, tɔ̈ tënë cɔl Nairobi. Tɔ̈ gɔl raan ë cɔl Mawut, wek kɔc daai, luɔikï video share, na clear, ŋuɛ̈tkë piny bï dhë jɔŋ nyaŋ behind the camera. Manh wun ë cɔl Pariak. Ɣɔc rial, ɣɔc kuëë. Cɔl Makuën Ŋuan, Mawut Makuën Ŋuan ë cɔl Mawun Goodbye. Ë manh paan Abur, manh kɔc ke cɔl Pariɛɛk, manh Payam ë cɔl Paannhial. Luɔikï video share na clear, ŋuɛt piny. Cɔl Anyiɛɛr Malɔu. Nyiɛɛr Magɔɔk. Wek kɔc daai, kënë biöŋ raan cɔl Makur Magak. Cɔl Makur Deŋ Magak, Gak Manät. Raan paan Lual. Raan kɔc ke cɔl paan Deŋ. Cɔl paan Manäk. Ee nyɔɔr cɔl Majök wei. Cɔl Dït Tuŋ Majök. Mɔɔr Thiɛk Tuŋ, mɔɔr wïc raan cɔl Manuɛ̈r Goŋ, cɔl Wën Goŋ Luɛl. Tɔ̈ köölë pɛɛi nïn Majɔk. Köölë pɛɛi nïn 3. Cɔk bɛ̈n for reception mɔɔr cɔl Majök. Köölë yom laat. Wok ala wɛ̈t thok. Thɔn wään thur ken ken cɔm athiam. Obit. Tut, tut. Macɔt. Macec. Tɔ̈ biöŋ raan cɔl Makur, wek kɔc daai, thɔn cɔl Mathiaŋ, köölë pɛɛi nïn 3, pɛɛi 5, köölë yom laat. Mɛn cï weŋ thok ë marac, biöŋ raan cɔl Makur, de kë cɔl weŋ cï kueen. Biöŋ tɔ̈ Majöŋ dït thïn, Dït Tuŋ Majöŋ Bal. Biöŋ Makur Deŋ Magak, wek kɔc daai. Tɔ̈ kë tɔ̈ mɔɔr cɔl Majök thïn. Mɔny, cï la biök dï? Wek luɔi abï adɛl cök. Oh, yïn cɔl dï? Cɔl Rial, Rial ŋa? Rial Makur. Oh, yïn Mathiaŋ thɔn, jɔ tï Mathiaŋ thɔn, jɔ bäŋ, bäŋ. Shukran, wek kɔc daai, wa tɔ̈ for reception mɔɔr cɔl Majök. Cuk bɛ̈n thur, köölë pɛɛi nïn 3, kuɔŋ thur kööl ë pɛɛi nïn 17, pɛɛi 4. Wa jɔ bɛ̈n, ɣɔc bï la thïn në kööl 3. Ɣɔc mɔɔr cɔl Majök, ɣɔc manh cɔl Manuɛ̈r Goŋ, cɔl Makuën Jiëŋ, ɣɔc Majöŋ Dït Tuŋ mɔɔr Makur Deŋ Magak. Luɔikï video share na ye clear, ŋuɛ̈tkï piny. Follow the page Makuac Media, Jɔŋ Lɔ behind the camera, wa ca muɔ̈th, daai kënë dɔ. Bɔŋ raan cɔl Makur Deŋ Magak. Ajiɛr. Yen wa ca muɔ̈th wek kɔc daai, wa tɔ̈ gɔl raan cɔl Makur Majöŋ Bal Tuŋ Thiek. Këdït dït tuŋ rët, gör bï ɣɔc raan cɔl Manuɛ̈r Gɔŋ Luɛth, cɔl Mɔr Luac, cɔl Makuën Jiëŋ. Gör Majök, Mɔr Thiek tuŋ rët. Majiɛr. Wa ca muɔ̈th wek kɔc daai, wa tɔ̈ wut wun ë cɔl Pamiakɛ̈ɛ̈r cök bɛ̈n thïn, köölë pɛɛi nïn 17, date 17 tɔ̈ tënë cɔl Pamiakɛ̈ɛ̈r, for reception Majöŋ dït, Majöŋ Bal. Dït cɔl dït tuŋ ë thuk wek kɔc daai aɣɛc root, të raan cɔl Makur, ënë ɣɛc ë wei. Dït cɔl Thiek tuŋ, dït tuŋ Majöŋ Bal. Wala, wala we dumai. Majöŋ dït. Thuk wek kɔc daai en Majök. Na naŋ interest ke yïn bï jɔ jam këduɔ̈n luel. Dït töŋ. Shukran diɛɛr juɔth wa ca muɔ̈th daai kën dɔ̈ɔ̈r. Like the film. Othiaŋ thɔn. Ë thuk wek kɔc daai en Majök. This for reception Majɔŋ Bär cök bɛ̈n wun cɔl. Miak kën pɛɛi nïn 17 date 16 pɛɛi 4. Hello viewers, welcome to South Sudan. I'm William from South Sudan. Do you know that Dinka tribe, one of the largest tribe in South Sudan, they do marriage Ayen alony thok ëbɛ̈n. Alony atök kën wun nya, ku man nya, ku wameth ë nya. Well, you don't know. This is one of the video that will explain to you how Dinka tribe value cows more than money. Here in South Sudan, Dinka tribe married by paying a lot of cows to the family of the girls. For example, here, this is one of the marriage done by Dinka tribe. You can see all these cows you see here are paid as bride price. All these cows, the total cow here are 308 cattle. There are more expenses apart from these cattle. So now they are taking all these cows to the family of the girls so that the wedding can be done. Without you paying such cows, the family of the girls will not allow their daughter to come to you. So this is one of the marriage in South Sudan by Dinka tribe. I'm also a Dinka tribe. So when I want to get married, I will have to buy a lot of cows so that I pay to the family of the girls. It's a must. If I want to give them money, they will say, "Okay, if you have money, go to the market, buy the cows by yourself and bring them here. We don't want your money." You see, that is the situation. So if I want to get married, I will buy a lot of cows. But in my region, you can pay 100, 500, 150, even 50, they can accept. If you are poor, they can accept 50 cows. But you know how much does one cow cost? One cow costs approximately $800, approximately $900, approximately $500. And the weak one, the very small one, can cost approximately $350. So it's quite expensive to do marriage in South Sudan, especially in Dinka tribe. Yeah. Enjoy this wedding, and you guys are going to learn more about Dinka tribe of South Sudan. Imagine all these cows that pay to your daughter. It is a lot of wealth. So the girls, they are the one bringing wealth to the family. Since the family don't have, like, good job, they only relies on cattle. And you have to know that in South Sudan, animals are more than human. The populations of animals are more than human. So you go and check it in the social media. You will get a lot of documentation about South Sudan and wildlife. So that is it, guys. Please watch the video to the end and tell me in the comment section, where are you watching this from? Is it your first time to hear that people get married using cows or using money? Let me know in the comment section. Okay? Bye bye. Thank you for watching the video. Please remember to also Subscribe and like the video. Miɛt ke röt rɛl nhom da bï akɛ̈l bï ke thuur. Alony thok kän ëbɛ̈n. Tɛ̈n acï liääp röt ayɛth ke baai. Cïn wëŋ rɔk aŋiɛc tɛ̈n. Makuei, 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 kaŋ moto. Akek aa dɔŋ raan ë cɔl Marol Jök Akeec. Alony thou tɔ̈ kɔc thïn, kɔc akër go lɔ wɛɛi yiic. En wun nya en cï bɛ̈n ɣɔ̈k yiic, raan ë cɔl Adun Makur Amar, raan ka ye lɔ̈m, raan ë cɔl Majer Maper. Ku jɔl a Pakuac kɔ̈k ke bɛ̈n, ku jɔl a kɔc ruääi ke, ku jɔl a meth nyanden. Okay. Okay. Ɣɛn bär mi jam luŋ acuk, ke kɔc ë cɔl lueel. Ya wën a yɛn mɛɛr. Okay. Yïn cï wɛ̈ɛ̈r ë guɛ̈ɛ̈r. Cï jal rɔm. Kɔc ja bɛ̈n thïn wɛ̈ɛ̈r. Apuɔth arëët. Yï rɔt ŋuɔ̈n. Ɣɛn mi nyuɔl Amiëm. Amiëm Luɛɛl. Okay. Kuany yiëc en tɔ̈ tɛ̈n ke nyïïr ke bɛ̈n. Alony bak bï tïŋ ku ja wɛɛi tɔ̈ kek thok thïn. Ku bï jam jal thöl. Ba ja tuɔɔc en kënë. Ye ke lok lok rɔt ku ja bɛ la thuk. Ë kë thiek arëët wa ba cia luel wɛ̈ɛ̈r gal thiëŋ wu piath ke thiëŋ ë wun nya diɛ̈r thïn. Aywa, kë yɔ̈k tïŋ. Ka kë ruɔk tïŋ, thiëŋ wu miɛt ke. Ɣɛn kɔɔr Marial. Tɔŋ Pakuac. Yen kë cuk bɛ̈ɛ̈i won. Ë ruääi cuk bɛ̈ɛ̈i, ruän nyan Adun Makur. En cuk tëm Pagarau. Okay. Okay. In ka tɔ̈. Wo wa ke ɣɔk akër ke kuen. Lakin amuɔ̈r ke cuk ke kuen wën wo Mabor Ayan. Ca muɔ̈r confirm yak dï kɔŋ ŋoot adɛr ŋoot. Muɔ̈r ca ke confirm. Wan meth nya nɔŋ muɔ̈r 11. Wan meth nya 11. Ai. Ku man nya nɔŋ muɔ̈r ke dhetem. Ja 17. Ku Adut nɔŋ muɔ̈r ke dhïc. Muɔ̈r ke ŋuan. Muɔ̈r ke ŋuan. 71 ëbɛ̈n. Ee kë ca kuen kɔ̈k. Muɔ̈r cuk kuen kɔ̈k. Ee kë cuk gut kɔ̈k. Okay. Mabor Karo, Mabor Ayan, ku Mabor Adut. Okay. Ka kuen nɔ̈k. Kalas kuen. Okay. Kan cak piŋ wek kɔc bï video lɔ woi. Dak ke cɔl Adɔŋ cï kuen kɔ̈k 71. 71 ëbɛ̈n, raan ë cɔl Mabor Adut en lueel. Wä meth nya anɔŋ 11. Man nya anɔŋ dhetem. Ku wun nya anɔŋ ŋuan, 71 ëbɛ̈n Adɔŋ. Aŋu loi rɔt? Aŋu yïn puɔ̈u miɛt? An cï bɛ̈n cï nɔ̈k. Nɔ̈k ɣɔ̈k ca kuen kɔ̈th? Ai, ɣɔ̈k kï ka ca ke kuen. Adɔŋ ka dï ca kuen wën ke käk wä meth nya? Adɔŋ akuɔt rɛt. Akuɔt rɛt? Ai. Oh. Adɔŋ cï lɔ 20. Adɔŋ cï lɔ 20. Ai, ye Mabor Adut luel tɛ̈n gal 71. Wä meth nya nɔŋ 11. Ku man nya nɔŋ dhetem. Ku wun nya nɔŋ ŋuan, 71 gal kë cï kuen kɔ̈k ya Adɔŋ, cï kë thiin ë liu thïn. Ai, abï rɔt looi. Abï rɔt looi. Ala buɔc ke cök bïk looi. Ë jam adï? Eh? Ɛn ë gɔl abak puɔ̈t anë. Ɣɔ̈k aŋot ke lik thïn. Ku yïn ja jam, kan yïn ja jam, dï na ja luel yup yai, ku ja luel kedï. An kɔr ŋuth ke dhorou. Ku diäk liu thïn. Bï jam mat ye buɔt ke diäk. Buɔt tɛ̈n tɔŋ. Bï ja buɔt tɛ̈n. Buɔt aba liu. Okay. Kalas ku. Abï bɛ̈ɛ̈i ai. Dɔŋ ne kuany ŋa? Jam raan muɔny cath. Yïn raan muɔny je nyaai rɔt kamera nyin. Kɔc nɔŋ thiëëk kakë ku yïn la jam ke ke. Agär ciɛn tawën. Cïn bɛ̈n thiëŋ Pakuac yic. Ani bɛ̈n thiëŋ Pakuac yic. Can dïn ë daai ɣɔ̈k dhiɛk ɣɔ̈k puɔth arëët. Ɣɔ̈k puɔth ku jɔl a të bï luɔi thiëëk. Jɔl a të luui mïth ye ba bï tïŋ. Ba daai nyindu. Yen. Can ba ya la luel pan apäk. Ba ya la luel pan apäk. Ë yïn nyin apäk tɛ̈n. Ani nyin apäk tɛ̈n. Okay. Jam kan path. Apuɔth arëët akër bɛ̈k. Thiëëk. Ë wɛ̈t ca päk ya yup, ya cï gal wä meth nya ku wun nya ku man nya. Cï Mabor Adut luel ka gal Adɔŋ cï la kuen kɔ̈k tën gal 71. Aŋo kër nyuɔth a, yï wɛi akër ke looi a. Aŋot, no, thiëk ŋot mec rër. Kɔc nɔŋ wɛi anäk kɔc. Aŋo cï ɣɔn lɔu jiɛɛu ënë? Acɔp ŋot kën juëc. Ënë muɔr nɛ̈r ka. Kan ë muɔr nɛ̈r. Bï bec pan Adöör ka gäm pan nɛ̈r Nyaruk. Kɔc ke cɔl Apɛɛr. Ma röl jɔŋ akeec më dɔŋ da cie riɔ̈c wät kɔ̈k. Aya lɔ la jam ka jam riɛl wunda. Wunda wa yere. Adɔŋ cï ke kuen kɔ̈th ke ke thöŋ ke kääk bɛ̈n ke ye cɔl 21, 21. 21. Ka kɔc kadiäk bas. Ka ke man nya, ku wun nya, ku wämëth ë nya. Wämëth ë nya yen raan jël dhiëëth ke nya rum nɔm anɔŋ adɔŋ 11 adöcke.